ma vajîme ti hetê warginayîş ra musayîya yanî, pêta. Belê, pêta. Ya, ya. Virnîya xo nêvînena. Honde ke pirnika xo kena tîk hewe ra qayt kena, virnîya xo nêvînena. Ha, enîya, ha, enîya raye ra şana. Hînî yo? Ha, se bikerî? He. Dormê xo de nîya nêdam, se bikerî, babao. Waxta ra waxt, onca waxtê. 5 ra 25 deqe. Xatir çik o? Nêro, saete de nîyade, babao, nîyade re, ha, saete de nîyade, ha. Mi xo şaş kerdo, şaş. Ya, tabî, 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 yeranîye keno. Ma rê yeranîye keno, ma rê program qapan kerîme. Tamam, ma ameyme têlewe, program, program çin o, keme qapan sono, hem beno. Nê, nê, nêbeno, nêbeno. De haydi, weşîye biwazîme, bao. Weşîye biwazîme. Heya. Weşî ra raver ma çîyê vajîrîme. Nika ma wertê dara derîme, nîya der dormê ma rindek aseno ama no nîyadoxanê ma rê xapayîş mebo. Çimkî vizêr şand îta Erzingan de vare vara. Vare vara. Serd o, hîn serd o, hîn serd o ke ma cemedîme. Pepo, pepo. Suka Erzingan derîme. Heya. Se bikerîme? Şêrîme ro. Mevenderîme. Şêrîme. Şêrîme. Qaytê nîyadoxê ma yê delal, şima kî şahid ê. Her çî ebe xo virazenê. Qe çî nêhêrnenê, perê nêdanê ci. Yanî her çî ma vajîme îtay organîk o. Hiç aqlım ra nêsono. Sonra işte kalikê mi berdêne, murey filan berdêne, werte mereke de dardêne we. Werte simer de o zaman çürümüş nêbenî. Peki se kena, rind a ne demek? İyiyim, nasılsın, iyi misin? Nasılsın, iyi misin? Öğrenmişsin ama az çok. Az, az çok biliyorum. Peki. Ora pîya ki on ta kon tanelemis kerde se kon na legone, unca gîrna, eke pêse, na afa kon serdin, na hem ilistire avîyarno, na hem lega încîye ra. Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay, li ser bana him bana, ez dixvînim vay vay. Ez aşiqê lêlê çavê şinim vay. Ma xêr dî. Xêr be selamet. Qewet bo keko, xêr mîyan de me. Se kenê, rind ê? Weşîya to, Heq razî bo, tu weş. Durum, vaziyet. Çitur a? Ha, tamam, mîkrofonê xo gure. Ti mîkrofon bijê. Ez xo rê het ra kolya hurdî kerî. Hama tay bê nêzîyê mi da. Tamam, tamam. Tamam. Tamam, dana ma rê seke. Tamam. Nê, nê, to bê awja. Ha, tamam, ez bê awja. Tayna bê, tayna bê. Ha, bêrî ta. Keko, namê to bi xêr? Namê mi Dursun o. Dursun. Dursun o, soyadım. Keko Dursun. Ha. Ti çand saat o nê kolya kena hurdî? Ez hên giran giran kon hurdî, işte roz, roz işte kemi hurdî xeylê. He. Peki. Kemi hurdî, ez de mezare. He. Ey ra ti be zimistanîk vêsneme. Zimistanîk vêsneme. He, zimistan. Peki, ti nê kolî kot ra ardî? Kolî hêga ra birney. He. Ma hêga ra birney ardî, îta, îta kemi hurdî. Hêgayê xo ra ardî yanî? He, hêga xo ra ma ardî. He. Hêga keş nîyo, hêga xo ra. Tamam. Keko, ez to ra çî pers ken. Ti Rambo nas kena, Rambo? Rambo? He. Ha, na televîzyon de ke ey vejînê, ke da fîlm de vejînê. He, he, he. Ha. O yanî zamanê fîlmê Rambo bî. He, Rambo bî, he. Eki nîya zê to kolî kerdinî hurdî. He, he. Yanî çira mi hîn pers kerd? Pîyawo ke nîya kolî keno hurdî, gero ke tay qewetin bo, hînî yo? He. He? Tabii, tabii. Yanî tirkî de vanê güçlü. Hewl bo. He. Nu ki quwet ewk beno. Gerek, güçlü yo, quwetlî yo. Gerek qeweta xo qe bo, hînî yo? He, quweta xo qe bo. Peki ti qewetin a yan zî ez qewetin a? Valla nika ez quwetlî ama tu hona o ka. Qey? Ez çik a? Ez xam a? He, he, tu xam a. Qey vana? Tu kena wurdî, nişkîra nika kurdî kena wurdî. He. Ez ju ra de don piro, ti di rey de bena. Ha, no karê mi nîyo yanî. Ha, o karê tu roportaj kena. Ha, her kes gerek karê xo bikero. Tabii, tabii, her kes karê xo keno. He. Nika ez kolî de okum, tu roportaj kena. He. Karê tu uyo. He. Karê tu uyo, îmik no kolî keme wurdî, hêga rameme. He, başka, başka. He, hêga rameme, bağ esto. He, bağ esto. He, bağ de çi no ro? Bağ de hengure esta, işte, usar budamis keme, keme pak. Peki qawun, qarpuz ma çinî? Yê ma çinî, yê ma çinî, yê cirano ya. Lolik molikik çinî? Ha? Lolikik çinî? Ne, ne, çinî, yani domates, biber, miber, ne, ne, yê ma çinî. Xora ju di hêga işte, ju keme genim, keme lovazo. Tamam, domanî estê? Doman ju kek esto, o ki yurt dışı der o. Yurt dışı der o. Heq to rê verdo, Heq kederê ci medero. Peki îta ra ma vajîme namê ey vajî? Namê kam? Namê lajekê xo? Ha, namê lajê mi Yücel o. Ha. Soyadê xo Şirin o. Yücel Şirin. He, Şirin o. Yücel ra se vana? Selam, ey rê selam kon, Newlan Çimira. He. Ey ke lewe de, îno de zaf zaf selamê mi esto. Ma ser. Heq razî bo. Sağ ol. Peki, ti va ke her kes karê xo bikero. Tamam, karê xo bikero. Bide mi. Ez kon xo. Ez to rê ha, kolî biyarî ha. Vinde. Vinde. Ha. Vinde, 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 vinde. Ay berze. Ha. Peki te hewla ha, ma bivînim ha. Ha. Maşallah, maşallah, maşallah. Jü dolime de keno pira erzeno. Keno düz erzeno. Maşallah, maşallah. Wele rind dano piro. He, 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 he. Ti dîyo, ti vana ez hewla. Keko to rê qewete bo. Ha, sağ olasın. Xatir be to. Heq razî bo. Heq keder medero. De bimane weşîye de. Kardeşim vay vay, li ser bana bin bana, hurdê meşim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê reşim vay vay. Ji kerba te ra lê lê, ez nexweşim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê reşim vay vay. Ji kerba te ra. Se kena, wes a, rind a? Sağ ol, rind o. Heq keder sima medo, sima kî wes ê. Heq razî bo. Heq sima ra razî bo. Daîma sima nîya saxlemîs kero, qezik qusur ra. Heq sima rê kî sitar bo, sima rê kî sitar bo. Amîn. Ti kam a, xo name ke. Canım, ez aslında Kalecik, dewa Kalecik ra o. Ama îta zewecîyo îşte. Çênekênîya to dewa Kalecik de vêrde ra. He. Siro ke bîya veyvike ama tika. He, amo îta. He, çond serrî yo zewejîya? 30 serr esta. 30 serr esta. Heq sima cêra nêkero. Doman kî nika estê. Layik Îsvîçre der o, be veyva mi ra. Zewecîyo veyve. Zewejîyo, Heq be xêr kero. Sağ ol, var ol. Torn estê? Torn çinê, veyva mi sona kurs, ra vana ke kurs bixelesnî hona. Kurs hona ke. Meslegê xo kena berz yanî. He, kurs hona nêqedîyo. To ane beno. Can weşîye vo, hên vajîme. Nika ti tika aqit girênena, pê na hengure zewf çi virajîno? Mi rê qesey bike. Nika na hengure anîme şunme, nîya tanelemis kon. Tanelemis kerde se na fek kon ta, eke şite kerde pak. Ha, ti qesey bike. Kon ta, îta de girîna bena hest. Bena îşte aqit. Hona hest nêbîya? Hona nêbîya, ya. Çiqa girênena? Na en azından 3-4 saat girîna. 3-4 saat, pepo, pepo, pepo. Kolî kî endur nêkenê waye? Hondaye kolî. Ama îşte na île, na ke emin kerde girêne, nika emin kerde, na fek na ezilmiş bena, na fek kevgîre îlîstire ra vîyarno, na îlîstire ra pek elege ra vîyarno, elega înce ra. Hona kar nêqedîno, sifte ti henguru cena. Yine se kena, nîya doxosnena rind, oxe. Sifte ke guret, kon nîya, kon ta, na gilbe ra kon legon pak şunîne, na fek tanelemis kon, yanî emin kon tanelemis kon. Ora pîya kon ta kon tanelemis kerde se kon na legone unca gîrna, eke pêse, na fek kon serdin, na hem îlîstire ra vîyarnon ra, hem elega înce ra vîyarnon ra. Nika ma ke werde, ma ke ame sifrî ser, ma ke werde, vame ke way sa rindek o, sa tomê xo wes o. Hama ezîyatê xo hên vajîme, ezîyatê xo kî zaf bîyo. Ma nêzoneme ke wa waye, nêzoneme. Namê to çik bîye? Namê min Nurîya wa. Nurîya? Ya. Nurîya, na lazê xo rê kî selam vaze. Ya, lazê xo rê selam nêzona? Wî! Merhaba von, merhaba. Vaze sima se kenê, çi hal der ê, ma rind îme. Nîyade sima rê aqit ken hazir, bekmez. Ma sima rê kena hazir. Serna ke xêrîye ser ama îzne. Înşallah, Heq sima jüvin resno. Sağ ol, sağ ol, Heq razî bo, Heq keder sima kî medo. Lew nan to dest ra. Ama îzne xo rê gone, înşallah sima ke amay beke rocêk sima rê unca nasîb. Ma înşallah, eke nêşîve ma ke tede esta, belka kî anîya koçike ya kî fîncike kî ma rê manena. Fîncike kî ma rê nêmende, canê to wese bo. Zonê sima kî wes bo, fîncike sima rê kon kavan. Heq razî bo. Heq razî bo, bereketlî bo. Sima eve weşên borê, ez bijêrî. Ez tika ra, ez kî lazê to rê honde dest ko selam rusnen. Veyva to rê selam rusnen. Ez kî selam rusnon, von xo rê qaytê xo be. Zikakî kî nêra torin. Torn wazena, torn wazena. Înşallah. Hadi. Heq warê yîne kewe kero. Amîn. De bê gula min, de bê rinda min, dermanî derdo, gulo bîrna min. De bê, de bê gula min, de bê rinda min, dermanî derdo, gulo bîrna min. De bê, de bê gula min, de bê. Wa Çîdem. Vaze. Ma oncîya waxtê werdene derime. Ara, ara nêkerda hona. Ara nêkerda, ma rê, ma vajîme cîranê naşka ma, ma rê are kerda hazir. Heq rajî bo, Heq to ave perka hunu to nêkero. Heq razî bo. No ver ra wiste ra ha cinike, Soner. He. Ya, nonê xo pot ame zerrê. Non ver ra wiste. Ma? Ano non ay poto. Tabii canım. Wele nono hîn weş, hîn rindek poto. Zê îpeg o, îpeg. Raşt vana Soner, qida Xizir bo. Nîyo. Heq rajî bo, Heq rajî bo. Moa mi. Nîyadoxê ma to nas bikerî. Ez Dêrsim ra wo. Tuncelî ra. Anne, hetê ra kî bûye. Ondan sonra. Vaze. İşte ma o süre min de amay mesela dewiyese. Yanî 94 de hînî yo? He. Siro ke dew kerd tal. He, dew kerd tal ma amay meyta. Ondan sonra. Namê mormekê mi Gulabî yo. Namê xo nêvana, namê mormek vana. He, namê xo vac, namê ma işte. Hala nîyade ya. Ma ti mormekê xo ra ez vaj zaf tersena. Yo, nê, nê, has kena. Ci ra has kena. Has kena. Ya. He, coka namê dê vana. Ez çîyo hena nêzon, ci ra has kena ma. Heq şima jumîn ra cêra nêkero ma vajîme. Ha, birayê mi Gulabî kî Dêrsim ra o. Heya. Sima jû dewe ra bî? Nê, dewa ma Baxse, Baxse ra, ez Bîrmû ra wo, Mergasûr ra wo. Tu Bîrmû ra wa? Yok, Mergasûr ra, ha. Hona, hona kî namê xo nêvata, ha? Ha, namê ma Aysel a. Aysel a, va, va, baba. Şima ser. Naşka Aysel, nika ma çimîyo ke sifre ser, masa ser tayê bimorime, bidime naskerdene, çik o, çi tewdirî dîya ma rê, ma ewro çi weme, ey vajime. Ron toraq esto. Ron toraq. Peynir esto, peynir esto. Reçel esto. Reçel. No reçelê çina yo? Fişne. Fişne. Heya, no kî quşburnî yo no. No kî quşburnî yo. Ez quşburnî. Êne quşburnî çik o? Na quşburnî şilonê. Ha, ay zonê ma vajê, şilanê. Soner, to rê çîyê van. Na hewka ro. Çik a? Fîsnî nîya ke. Ma çik a? Çilek a. Çilek a, çilek. Xo şaş ke, tawa nêbeno. Ma no çik o? O kî rono tezî yo. Rono tezî yo. A no çik o? A kengura beza. Hengura? Beza. Beza. Heya. Yanî hengura. Dirika. Yok, hengura beza. Dirike nîya? Yok. Hengura beza. Hengura, hengura sîya ya yanî, ha. Hînî yo? Heya. Ha, ez tay ay ra hala tam kerî. Heya, tam. Tom ke, tom ke, helal bo. Ano toraq. Razî bo. Pekî, ti va ke ron toraq. Heya. Peyndir, hengîn, şîlan, toraq, rono teze. No kî engura beze. Nê pêro şima bi xo virazenê? Heya, ma bi xo virazenê. Ano peyndir kî? Qatî nîyadoxê ma yê delal, şima kî şahid ê. Her çî ebe xo virazenê. Qet çî nêhêrnenê, perê nêdanê ci. Yanî her çî ma vajîme îtay organîk o. Her çî ebe xo yo, her çî qatix matix pêro ebe xo virazenê. Çê xo ra virazenê. Mangey estê? Heya. Maşallah. Çand tanî? Şeş hewt tenê. Şeş hewt tenê. He. Heq bereket kero. Namê manga esto? Ez namê. Bora keza Soner. Bora keza çila. Mango de. Verê coy miletê ma, çeyê xo de ma vajîme eke, yanî gay mangê ke kerdêne weye, name nêne pa. Tabii canım. Ma vatêne gao tîtal. Manga bore. Ma kî name name pa. Esta. Çike vaje? Vaze, name mangurê xo vaze wa. Name jû Ceylan a, name jû Japon a. He, Japonê kî name pa. Name jû Boncik a, jû Zerda wa dest. Ha, ma? Zerda ke saro. Çi? Zerda. Zerda. Ya. Dizî ra gureta ya, dizî ra gureta. Ma se bikerîme? Se bikerîme bawo. Îndî qesê zaf derg mekerîme, xo rê burîme. Beno. Înî yo? He, xo rê helal bo. Naşka Aysele. A kamera esta ya. Ha. A kamera de qayt ke, ê ke to tever ra seyr kenê, nasê to, cîranê to, mordemê to, kam ke estê, îna rê selamê xo vaje, vatena xo çi vana vaje. Mordemona xo rê. Cenab-ı Allah pêne rê cun weşî bido. Allah Allah. Ondan sonra Zeyya mi estê, Batı de, Stewre mi estê. Domona apone mi estê. Cenab-ı Allah pêne rê cun weşî bido. Sima rê kî. Ya. Pêne rê selam ken. Îyê ke pîlê mi ra lew nan dest ra, îyê ke qicek lew nan çimo ra. Her kes rê con weşî wazen, con tawa nêwazen. Heq razî bo, wa, Heq razî bo. Apo, ma bi xêr dî. Xêr be selamet bira. Ti xêr ama programê ma, ma vajîme. Xêr mendê mi. Sima xêr ame. Xêr mîyan de me, xêr bivînê. Nika ez wazena pers bikerî, ti kam a, çi kes a, tayê kamîya xo ser şikîna ma rê qal bike? Ha, bira, ma 94 de Tuncelî Vazuxa ra ameyîm. 94 de hînî yo? He, 94 de ma Tuncelî Vazuxa ra ameyîm. Qey amay? Ma dewê ma kerd tol. Ondan sonra ma uza ra mecbur mandîm vecayîm. Ameyîm ta de yerleşmiş bîm, îşte nê bonî ma xo rê hernay o zaman. O çax herna hînî yo? He, o zaman ma hernay. Ma pekî perê şima bî, şima hînî herna? Bira, ma o zaman nî bon zaf kon bî. Ma o zaman mal çimî ma bî. Ma xo rê o zaman o malê xo rut, îşte nî bon hernay. Ma serre de hen nîya tene tene viraşt, îşte tene onarmış kerd, tey vindenme. Heq xêr kero ma vacime. Yanî wexto ke şima ama îta, şima malê xo pêro rot. Heya. Ebe ê pera kî şima xo rê îta bon hernay. Heya. Ma vacime wertê zaman de kî roj bi roj tadîlatê nê keyî viraşt. Heya. Nîyo? Heya. Xo rê tede vindenê. Heya. Heq tengasîye medero ma vajîme, Heq xêr kero. Heq rajî bo bira. Pekî namê to bi xêr apo? Namê mi Gulabî yo. Gulabî. He. Ap Gulabî, ez wazen pers bikerî. Qijîna to de ma vajîme waxt senîn bî, tay şikîna ma rê qijêna xo ser, domantîna xo ser. Bira, o zaman daha feqîrî bî. Millet feqîr bî. Uza yê ma dewê ma zaf verê koy de bî. Raa ma çinê bî, hemîne ma çinê bî. O zaman yoksulluğu daha zafê bî. Hama o çax oncîya, yanî ma vajîme însantînî deger, yanî cîrantînî dahîna rind nêbî? Nika o zaman cîranîna o zamanîne zaf rinde bî. Millet o zaman jumîne zaf saygılı bî. Her kes der cîranîn zonitene. Her kes mesela mordemê xo rê wayîr vecîne. Her kes birayê xo rê, apê xo rê, ondan sonra saygılı bî. Nika devir o devir ra gore zaf değişmiş bîyo. Zaf değiş bîyo. He, zaf değişmiş bîyo. Millet nika her kes, yanî na çiton geçimê xo ken, se ken, çiton ken, pêro hîn düşünmüş beno. Ama o zaman hîna jêder millet na mesela daha onere ma düşmüş meboro, daha rind bîm jumîne dîya, daha hîne min kerdene. Pekî, ma vajîme ke eke tu şorê domanîna xo, qijêna xo, o çax to rê çi, yanî lezetê çi dahîna rind bî yanî? Nika çi êno to vîra domantîna to ra? Valla o zaman bira ma daha, yanî, mutlu bîm. Ma rê cite çîyê ke biyardene ma sevinmiş bîne. Cite, yanî ma vajîme cite lastîk biyardene ma sevinmiş bîne. Mesela ez pîl bîyo nîya mi rê o zaman, hata o zaman mi, ya min guretene pira, ya ma rê nîya cite lastîk bi vist salvara ra ard ma sevinmiş bîne tuton. Ma vatene ya no çiqa rindekî. He. Ama nika domonune mesela çi cêna bice, se kena bike, domonê ma memnun nêbenê. Nêbenê yanî. Nêbenê. O zaman yanî ma o çîyo de senik ra bîne memnun. Nika daha çax değişmiş bîyo yanî. Heq razî bo. Ez kî zaf zaf teşekkür kena seba roportajî. Emel ama, bê min û to ra destê juvîn bijêrîme, şêrîme welatî ser. Nika ti vana ke çitur şêrîme welatî ser? Ya. Dersim dört dağ içinde, Dersim dört dağ içinde, gülü var bağ içinde. Dersim'i Hak saklasın, bir yarim var içinde. Vac wa. Vajî. Vac. Se vajî. Emel. Tu pers se vajî. Mi to rê vake ke tayê şêrîme welatî ser. Ti suka ax ax. Ya. Ax ax. Ciger çitur zon dano ya. Ya. Ez Dersim ra zaf has ken. Dersim ra zaf has kena. Ez zonen, ez to nas ken. Nîyadoxê ma to nas nêkena. Hama ez to nas ken. Emele kot ra ama, Dersim ra ama tika suka Erzinganî? Ma Vazuxe ra amayme. Namê dewa ma Mergasur a. Mergasur ra. Ma 94 de amayme ta. Îşte ma ke dewe ke Kirtol ma amayme ta. Ta de wend mi. Şîyo lîse. Tika şîya mekteb ya? Ya, ta de şîyo mekteb. Hata çondine wende Emela mi? Mi unîversîte qedna. Unîversîte qedna. Kamcî bölüm qedena? Lojistik yönetimi. Lojistik. Evet. Ma nika gurîna an jî çê der a? Xo ma çê der o, to atama matama çin o. Ma KPSS se kerd? Ma kutî ci. He, kutî ci. Esmer? Nika emser hazırlanmış ben, onca kuna ci. Ma par se kerd? Ma par düşük guret, nişkîyo şêrî. Tembel, tembel. Tembel a. Yok ya. Ez zaf çalışkanım, ma vazim re. Lax ken, lax ken. Wa xo rê lax ken. Wa ke mi bîrîya welat kerda. Ya. Jêde bîrîya çi kerda Emel? Ha? Çi aqilê to de mendo, zerrê to de çi mendo? Valla uza de mordem za başka bî, millet başka bî, her çî başka bî, veyve xo başka bî, ta de millet hîn nîyo. Ondan sonra ko ma rindek bî, millet hiç dövüş çinê bî, kavga çinê bî, ma rindek rindek yaşamîs kerdêne uza de. Cîranên rind bî, ya, mordemên rind bî. Uza de televîzyon çinê bî, kokim amêne niştêne ro dorme soba de. Ax, Emel, Emel, qesey bike wewe. Kalkê mi o zaman wes bî, 38 qesey kerdêne ama ma rê terê masala anlatmîs kerdêne. Kalkê mi soba fîtêne ci, kalkê mi nîya ayçiçeği ekmîs kerdêne nîya hega de. Sonra zimiston ma nîya dorme soba de niştêne ro. Ma tornê xo pêro nîya vîçe vîçe vetêne, tenê kerdêne destî, tenê kerdêne destî. Ma hîn ma rê emin anlatmîs kerdêne. Hiç aqilê mi ra nêsono. Sonra îşte kalkê mi berdêne, murey filan berdêne, werte mereke de dardêne we. Werte simer de o zaman çürümüs nêbenî. Ma şînî, ma rê son de şînî tenê tenê vetêne, ardêne dêne ma. Valla mi kalkê xo ra zaf has kerdêne. Haq Rahmetîya Heqî şêro rê asto, çimê to bî pir, zerrê mi kî hêlîna. Emela mi, welat rê honde dest ko û selam vajîme. Tika ra Erzingan ra, suka Erzingan ra, Ovacix rê, Pulurî rê selam vajîme. Ez êndî to ra musade biwajî şêrî waa mi. Bütün miletê ma rê, pêro her kesî rê selamê ma esto. Sare û çimunê mi ser. Mordemanê xo rê pêro lew nan dest ra. Hepsine selam söylüyorum. De haydi. Peynîye de çarna Tirkî, canê to wes bo, to ane beno. Ma bi xêr dî. Hoş geldin. Xêr mîyan de me. Hoş geldin. Zon ma nêzana? Nêzana. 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 Kendime bir sandalye alayım. Al. Nîyadoxê ma yê delal, pîrike zonê ma nêzana. Na sewet ra şima qusurê mi de nîya mederê. Aydê ma tirkî qesî keme. Nasılsın, iyi misin teyzeciğim? İyiyim, sağ olasın. İyi kötü kendimi dolandırıyorum işte. Allah iyilik versin. Allah cümlemize versin. Kaç yaşındasın? 88 yaşındayım. 88 yaşındasın. Evet. Maşallah. Çok iyi görünüyorsun. Ne de ki Allah ömür vermiş kazanalım, ne yapalım? Allah elden ayaktan düşürmesin diyelim. Amin, amin, amin. Cümlesini bir köşede de benim. Peki senin Almanya'da akrabaların varmış, doğru mu? Doğru. Kim var? Kızım var, bir de kardeşim var. Kızım var, bir de kardeşim var. Ha, şeyde, kızım da İsviçre'de. Kız da İsviçre'de, ha. İkisi aynı yerde değiller. Evet. Peki kızına buradan ne söylemek istersin? Kızım, Sel, Sel Mutlu. Nasılsın, iyi misin? İyi olduğun Cenab-ı Allah'tan dilerim yavrum. Ümmeti Muhammed'ine iyilik versin, hastalıklarına iyilik versin, sana da versin. Müslüm Mutlu nasıl? Şevim nasıl? Erdinç, Güney, onlar nasıl? Hepsine selam söyler, gözlerinden öperim. Anne kurban ola size. Yollarınızı beklerim. Peki senin etrafında, çevrende bir sürü böyle bizim dili konuşan, Zazaca konuşan insanlar var. Hiç öğretmediler mi sana? İşte, anlıyor musun mesela onların dilinden? Bazılarından ayrı. Hangisini anlıyorsun mesela? Söyle. Ekmeği, suyu. Ne diyorlar? Tek tek söyleyelim. Ekmeğe ne diyorlar? Non. Non diyorlar. He. Ayrana ne diyorlar? Do. Do. Başka? Başka da dorak. Torak. He. O ne demek? Çökelek. Çökelek. Evet. Peki se kena, rind a ne demek? İyiyim, nasılsın, iyi misin? Nasılsın, iyi misin? Öğrenmişsin ama az çok. Az çok biliyorum. Peki, çok teşekkür ederim. Ben de seni ellerinden öpeyim. Sağ olasın, ben de seni. Allah iyilik versin. Sağlıcakla kal. Sen de sağlıcakla kal. Sağ olasın. Xêr a, kot ra yena? Cor ra yena. Cor ra yena. He. Cor de çi îsê to bî? Xora şî lewê cîrano. Se kerd leyê cîranu de ti? Çay simite, non werde, pasta werde, qisir werde. Ti çi werde, çi simite? Hîç tawa kî nêwerd, teber ra. Nêwerde. He. Kes rê çay hazir nêkerd waye? Ma teber ra mesela. Sima verê çêver de nişt ro ya? Namê to xêr? Çeşminaz. Çeşminaz. Sert. Çeşminaz Sert. Çeşminaz Serte. Jê soyadê xo sert a? Nîya çip a? Yok. Hêrsin a? Yok. Hande nîyo. Xora rîyê to ra kî belî yo ti hêrsin nîya. Yok. Ti riwayîs a. Tika Erzingan de nîsena ro. He, ma bi çê Emele ra pîya goç kerd. Kot ra goç kerd sima? Kot ra bar kerd amey sima? Ma, Ovacığe ra. He. Dersim ra sima bar kerd amey tika. Dewa mi Emin o, Bîrmo vanê. Bîrmo? Sima Bîrmo ra ame. He. Kesê sima uza mend? Yok, kesê ma nêmend. Endî kesê sima nêmend. Sima têde siro ke o siro sima çêwunê xo bar kerd, sima têde amey tika? He. An jî yanî ca ca şî sima? Amayme ita pêro. Nika wakilê Çeşminaze, doman moman tika rê, têde tika rê? Yok, îme domanê mi çin ê. Çin ê? Yok. Tane beno? Sarê to wese bo. He, ez xo ra nêwazon, axa mi kî nêwazon. Ez rahatsız o ya. Isparta de ameliyat bîyo. Xêr a? He. Par unca şîyo ke ameliyat bî. Nara ke ameliyatên zor bî. Perey zaf waşt, orî ra nîşkîyo bibî. Ma se kerd sima, se kena? Nika rind o durumê to? Yok, onca dazna. Onca dazneno ya. Heq Xizir berjênê xêr kero. Sağ olasın. Şîfe to do. İşte orî ra bekler. He, wakilê Çeşminaze kamê to tever de esto? Yê mi, maa mina kokime îta. Maa to ya kokime tika ra, tever de Dugel de kam estê, suku de kam estê? Dugele de. Ha, Dugeli de kam esto? Almanya de abim esto. Bravo pîl. He, Almanya. He, tek bir tane abim var. Ha. Ayaklarını öpeyim. Ben onu çok özlemişim. Ona saygılar, sevgiler. Bütün yeğenlerim orada, hepsine saygılar ve sevgiler. Çi waxt o nêdîya? Çi waxt o ti nêdîya? Di serrî yo mi nêdîya. Di serrî yo ti nêdîya. Heq keder ci medero, sima cêra nêkero. Ma hîrê way mi, jü layik o îşte. Jü birayê sima o. He. Coka ra ti vana ke o roşta çimunê ma o ya. He. Hen qîmet danê ci, deger danê ci. He. Ez kî tika ra honde dest kowu selamunê xo birayê to rê, birayê to yo pîl rê rusnen, lew nan dest ra. Yegenê mi estê, Sestên çênê, îno pêrine rê, waa mi estê İstanbul de, Bursa de, onlara çok çok selam ediyorum. Hama bervîs çîne vo. Tim a tim, ti nîya riwayîs vinde. Heq berjênê xêr kero. Zerrê însan damîs nêdero. De haydi ma şêrîme. Nîyadoxê ma yê delal, ma nika na dem de cao de ma vajîme mimbarek derîme, mekano mimbarek derîme. Îta ra vanê ke ninga Xizir îta asa, qeso amo qesîkerdiş, Xizir îta ra vêrdo ra. Ez wazen abla de no derheq ser qal bikerî tayê. Ma rê malumatê cayê najay tay bido. Ben 10 senedir ez amune ita, 10 serrî ma amîme ita. 10 serrî. Heya, Tunceli. He. Mêrdê mi nêwes o. Heq şîfa û xêr bido. Sağ olasın. Geçmiş bo. Çi şîfa esto? Ser hastalığı. He, ser hastalığı esta. Di tên domonê mi estê. Namê to bi xêr? Güzel. Abla Güzelî, Heq to rê virdo domananê to, Heq keder ci medero. Sağ olasın. Nika ma verê cayê de mimbarek derîme. Tera vanê ninga Xizirî, hînî yo? Ha, ninga Xizirî. Qey hîn vato abla? Ez kî nêzon, çayên vato ez nêzon, ez vana nêzon. Ti nêzana? He. Ma pekî ti qey meraq nêkerd, pers nêkerd yanî? Ben hiç pers nêkerd. Hiç pers nêkerd. Mi kî va nika abla ma rê malumat îtay vana. Yanî sera bellî yo, qatî nivîsno Muhammed Alî ya Xizir. Serê de kî ninge esta. Ama ez mekteb nîşin okulê, zerr nîzon o yüzden. He. Yanî îta turbe wa ma vajîme. He, turbe wa. Hînî yo, milet êno şono îta ra. He, zof milet êno şono. Abla, na taxa şima de zaf vizikî, zaf meşî estê ya? Estê, estê. Qey? Naxir esto ya. Naxir esto? He. Naxir wey kenê, hînî yo? He, naxir esto. Şima kî estê? Çin o, çin o. Çin o? Qey çin o? Çin o naxir. Ma Tunceli newa ameyim, naxir çin o. Yanî ti ewk de ma vajîme Tunceli de ta mangê wayî nêkerdê? Yok. Allah Allah. Ez vaj nika ti nêzana mangek bidoşê. Ez zon mangu bes-ken, qa mangê çê pîyê mi bî. Ha, mangê çê pîyê to bî, ê to çin ê. Ha, ê mi çin ê. Can weşîyo bi ma vajîme. Sağ olasın. Pekî hayatê xo, durumê xo se îdare kenî? Haq, mêrdê mi 3 ayda bir maaşî cêno. He, hîrê aşm de rey cêno. He, ebe ê pera îdare kenî. Heya, hîrê asme ma kîra derîme. Kîra derî. Ma o pere şima rê besê keno? Bes nêkeno, semê yazîye de gureyeme, tarla marla de. Ha, şona, ti şona xebetîna? He, he. Kamcî çê, yanî îşte xebetîna ma vajîme? Sem pancar, sem lovazo. Ha, şona pancar. Domatesu. Lolika, he. He. Başka? Sefkî seme soğuda ma rê. Soğu dana rê. Pekî xo rê dana rê yan milet rê dana rê? Yo, milet rê dana rê. He, hega de dana rê, no? Vatena to ke esto, vaje, mesajê to esto kes rê. Yo, kardeşlerime selam söylüyorum, öpüyorum. Hey, Almanya'dakiler. Çarexna tirkî, tirkî çin o. Zonê ma vajî. He? Tamam. He, biranê xo rê zon, ha. Lew nan çimû ra. He. Selam van ci rê. Kotî birayê to? Almanya der ê. Almanya der ê. Aha. Çand serrî to nêdî? Ben kardeşlerim par ameyî, esmer ameyî. He, her serre yenê. Her serre yenê. Şikir ke yenê, çi rind, çi rind. He, yenê. He. Tunceli de estê. He. Pêrine lew nan çimû ra, büyükler de ellerinden öperim. Vajê pîla lew nan dîna dest ra. Qija kî çimanê dîna lew kena. Lew nan dîna dest ra. He. Küçükler de lew nan çimû ra. Destê xo bejne, destê xo bejne. Destê xo bejne. Bak, bak, bak. Şîlan de arê. Heya, Şîlan de arê. Key şîya? Sodir ra şîya. Sodir ra şîyo. Saete çondî de şîya? Wile saete, yanî, saete de şey nêkerd. Qe nîya nêda. Hen temasekî. Heya, hîn xo ver kî şîyo îşte. Ha. Heya. Kote xo ver şîye. Heya. Rind kerda, rind kerda. Namê tu, heya, namê tu yo xêr? Namê mi Perîhan a. Perîhan a? Heya. Najike? Perîhan a. Ha. Ma namê to? Namê mi? Heya. Çîdem a. Ha, Çîdem a, nê? Heya. Ey, ebe namê xo ra girs berêne. Heq rajî bo. Lew nan to dest ra. Heq to ra lew Heq dest ra nê. Heq kî amro xêr sima do. Daye. Allah Allah. Ya. Allah Allah. O çik o to dest de? Kadir yo, na. Na çik a? Asta mi, asta mi. Asta mi? Asta mi. Ma çay nî, ala pê bijê. Na, kon nîya pê, ha, çitur kena? Kon şilona ra amver xo kare dîne. Anîya kena? Heya. Şîlanû nîya ana xo ver, ya. An xo ver kare dîne ba. Ma pê naye se kena? Ay. Na ostom ya? Ay ki astam ya îşte, îta de con pê uzerek dan ra. Maşallah. Estana tendura, tendura. Aha, hen vaze. Pê non vezona ra. Aha, mi hata nika yanî welatê xo de, çê pîyê xo de mi çîyo nîyanê nêdîyo, coka ra qusurê mi nîyamede. Coka ra to ra pers kerd. Qusur to de. Ma ostom ya. Heya. Na het zonen ostom ya ama pê ay. Îta ra kî non vezon. Hama çaye mi nêzonite, ti zonena? Heya. Hetê ma de tendure çin a ke? Ma ya, hetê ma de tendure çin a, coka ra ha. Heya, heya, saj esta, saj. Heya, ma naye de, zerê naye de çik esta? Îk şilonê. Îk şilanî yê. Heya. He, xeylê do arê. Pê nîne se kena? Bon kon çay. Jü kî îşte ci ra reçel vezon yanî. Ci ra reçel vezena. Heya. Vanê ya kuşburnu reçeli. Ha, kuşburnu reçeli. Zonê ma de se vajîno? Zonê ma de se vanê daye? Şilonê, şilonê, şîranîya şîlanû. Şîranîya şîlanû vajîme, beno? Nê, nêbeno. Nêbeno, nêbeno. Qeda to, nê, nê, nêbeno. Ma zöv. Namê çi panîme? Bekmezê şîlanû va, ya aqitê şîlanû. Aqitê şîlanû vajîme, o wes o. Ma o wes o tire. Hadi vayîm. De vajîme. Heya. Ma namê kî nêpa. Heya. He. Perîxan xanime, ala qesey bike, rojê sima çitur derbaz benê, tika sima se kenê? Ya ma kutmê rozê îmamo nika. Qewilê destî Îmamî Kerbela ve rozê sima. Allah Allah, ewro hot roj o con. Ewro bî hewt. Hewt rojî yo. Awe simena nêsimena? Awe nêsimena. Nêsimena. Ra Haq de, ra destê îmamo de ma çito awe nêsimeme, goştik nêweme. Yanî qet awe nêkeme. Rozê destê îmamû ser, vaze. Rozê destê îmamî Kerbela çitur cêrîno? Se kenê, çi wenê, çi simenê? Ala vaze daye. Qet awe nêweme. Hemen hemen nîya, îşte most ra fiteraw keme ra. Îşte hîn ra cême, zaf tawa nêweme. Çike îno tawa nêdî bore ke ma kî borme. We, xêr a? Hên bî. Xêr, sona kot waye? Wa reme şîye ha. Îşte hîn. Va şêro. Ti vaze, çi werîna, çi simîna, an jî çi nêwerîna, çi nêsimîna? Awe nêsimon. Awe nêsimena. Çay nêsimon. Ha. Jû kî goşt nêwon. Goşt nêwerîno. Ha. Banyo kî nêkon. O kî, rovar kî nêkenê sima? Nê, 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 nê. Ha. Camêrd rîyê xo kî nêtirenê ez vajî? Nê, nê. Nêterenê ya? Çin o. Ha. Yasê destê Îmamê Kerbelayî yo, ya, ya. Îmam Huseyîn o, ya. Hesen Huseyîn o, ma çitur bikerîme? Ya. Daye. Heq rajî vo. Heq şerefê to var kero. Ma ezilmiş bîme, ez van ke no qulê Kirmancîye pêro nîya jû borene, destek jûbîn derene, poşta xo, yanî, jê biray, jê way, henê, daye. Yanî nî ezilmiş mebe. Ma hande ke ezilmiş bîme, êndî daha çi zonon. De haydi, to ra çîyê wazen, ez to ra çîyê wazen. Peynîya qesa, yanî peynîya qeşî de se vajîme, zonê ma, seva zonê ma jû mesaj bide ez şêrî. Ti kî rawuze so çê xo. Zonê ma, seva zonê ma, ha. Sima xêr amê, çimonê ma ser amê. Sarê û çimê to wes bo. Dayna rind ke sima estê. Lew nan to dest e, dayna rind sima kî estê. Dayna rind ke sima estê. Îşte sima rê emin ko yanî, nîya gurur duymuş kon. Heq rajî vo. Ha. O şerefê sima o. Ha. De wes û war be. Her kes rê selam vajîme daye. Zonê ma vîndî nêbo. Ana destê Îmamê Kerbelayî Heqo Teala dest bojîyê sima de bijero. Kozo kocuk de ma rê. Hala hala, ez kî lew nan, ti ve Heq kena. Nê, nê. Tamam. Lew Heq dest ra nê. Heq rajî vo. Lew Heq dest ra nê. Heq rajî vo. Ça lew nan dest ra nê. De haydi, rawuze. Xanim Çîdem. Vaze, bira Soner. Nika êndî ti zana, zimistan o, waxta ra waxt. Êndî vara, êndî şilîya, şepelîya, çamura, heza. Heya. Mi kî no dar guret xo dest. Ma şome nîya ra ra, yanî ma gineme piro ya. Coka no dar ma rê ardim keno. Coka ra gurete. Ya, ya. Heq to de bo, bao. Heq razî bo. Heqo, ma nîşeme nê darî şome yanî. Heqo, Heqo. De xatir biwajîme xatir. De boz. Ya da ma delalî, waxt onca qedîye, onca waxtê xatirî yo, bimane rindîye de. Hatan programo newe şima rind qaytê xo kerê, rind boynê xo, weş boynê xo. Xatir be sima.